Бищунго ракӀ бухӀулеб жо бугила чиясул жиндир дуниялалъул рукъуб гӀадада араб заманаялда хадуб. Кин чи вукӀинаро ахираталъул рукъувеги щун жиндихъа абадияб рукъалъул бурчӀараб жо бихьараб заманалъ. Гьелда абула нарул хӀасрат, хӀасраталъул цӀайин абун. Гьел чияс заман гӀадада биччазе бегьуларо, я динияб хӀалтӀи гьабулаго, я дунявияб хӀалтӀи гьабулаго. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварагӀараб жо жакъасеб къуялъ. ТагӀзият кин гьабилеб? ТагӀзият гьабулеб къагӀида буго. Машгиталда жанив вукӀа, игӀтикафалда чи хварав чиясе жиндир гӀагарасе гӀибадатги гьабун гъосул рухӀалъе жо кьулев, тӀаде вачӀарав чи вугони, «Ассаламу гӀалайкум» абун, саламги кьун зигараги гьабе. КъватӀиса чи вугони, русулъа чи ватанани, радал бакъанида къулгьуялда вукӀулагъав чи къулгьуялде адуве хубалалъ зигараги гьабизе лъугӀичӀи гьеб жо. Цин чи хвараб махал абизе ккола гъосда, хварав чиясда тӀадаб жо щиб бугеб абун, суннатал жалазе инегӀан цебе. Нилъеца лишний жал гьаризе бегьуларо, хасго дов хварав чиясул нахъе, гӀисинал лъималги ругел заманиялъ, мискинаб рукъги бугел заманиялъ. Нилъеда бихьула гьаб дуниял рагӀалда вугев чияс, рехула доб дуниял рагӀалда вугев чиясул телефоналде гӀарац, рехулагури. Гъодинан кьезе бегьулеб жо буго къварагӀанани хварав чиясеги кьулеб жо, именно досда къвалги бан, досул надалда убачги гьабун, досул рукъу чай-чакарги гьекъун, хинкӀал гьаризе досул чӀужуги ячха тӀамун кьезе кколеби доб? Кколарелъидалха. Кутакаласан бигьаяб жо кьезе, жакъа гьаб дунявияб иш Аллагьас бигьа гьабураб киниги. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Бихьиналги зигара гьабуна, «Ассаламу гӀалайкум, гӀалайкумуссалам», рахъунана. Рахъунана, кӀванан, хубалалъеги ана зигара базе щейин абунани, дов хубалалъе арама зигара бан лъугӀидал жиндирго эбел-инсул хабадеги щулагъав гурищха? Эбел-инсул хабаде, кӀиабилебги дура хубалалъ ругел гӀисиназул занал рихьула досда, жиндаго цадахъ школалда цӀалулел рукӀарал занал рихьула гъоза, гъолцуял рихьула, долцуял рихьула, гъос абула: «Ле, ГӀали, ле, ГӀумар, ле, АхӀмад, ле, МухӀаммад, мун кида вас кантӀулев, дур мегежги хъахӀлъуму, бетӀерги хъахӀлъуму, дуда мун анив телиланищ кколеб?» ГӀибрат хал гьабизе букӀиз.